Horas. Horas madihita, horas man yang lakon nami, anak nak paromen nami, nunga sahatamu na daparan nabi dangon di poguna lamata. Jadi pirma poki bahul pasalongan, pirma tod di mudi barsariom muna, luju maparsaulian pancamotan, tupahonnya mata martua di bata di hamuna anak do paromen nami. Molati. Tutu. Alani amang pade nami, aluoda amang ma, tu amata nomor tua de bata. Maulate ma dihamu amang padde nami ngade lalu kamu tu amata namar tua de bata alani amang padde nami aluoda amang matong tu sahala ni upung nami raja toga situpul aluoda amang ma Maulate ma dihamu amang padde nami. Sonare pe amang padde nami aloloda amang ma tusituan na torok na liat na lolo na adong di pogo ni alaman nami on. Aloloda amang ma. Sonare pe amang padde nami neng mulyon nami nama godang nami. Marmula do naringkan marmula na uli alani namang padde nami beda mang ma godang mulai Maulate ma dihamu amang padde namu ngade be kamu godang mulai sonari be neng sobon nami ma amata nomor tua de bata suang songoni akana liat lalolo naro mangadopi gokon nang jojo nami beda mang ma godang sopai Maulate ma dihamu amang padde nami kayak kamu godang sobai alani amang padde nami asal lihat panggabean lihat parhorasan nang lihat las niroha terlumubi na baru roh baru men nami di tengah-tengah nami jadi asa mangaliat mahami hami sama hami beda mang ma godang liati Jadi dalam bola sudah kita mangaliat tadi. Aka Suki ba makaliat doon?
ma di hamu amang padde nami. Sanggia ma ditupah ya mata nomor tua de bata. Lihat di hami panggabian, lihat nang parhorasan. Jadi amang padde nami na ujungon nami ma. Songot tua ulon nami. Songot hatas itu tua madon nami ni tahu mual tio binait tu panuhatan. Bedamang magudang si tio-tio las padu mudamang ma tuha sahatan. Gabi emang gabi.